Tormenta invernal. Winter storm. Winter storm. Se acerca una tormenta invernal. A winter storm is approaching. Alerta. Alert. Alert. Escucha la alerta meteorológica. Listen to the weather alert. Nevada. Snowfall. Snowfall. Se espera una fuerte nevada. Heavy snowfall is expected. Hielo. Ice. Ice. Las carreteras están cubiertas de hielo. The roads are covered in ice. Congelante. Freezing. Freezing. Las temperaturas son congelantes. The temperatures are freezing. Aviso. Warning. Warning. Hay un aviso de ventisca. There is a blizzard warning. Corte de energía. Power outage. Power outage. Prepárate para un corte de energía. Prepare for a power outage. Kit de emergencia. Emergency kit. Emergency kit. Mantén listo tu kit de emergencia. Keep your emergency kit ready. Refugio. Shelter. Shelter. Busca un refugio seguro. Find a safe shelter. Congelación. Frostbite. Frostbite. Protégete de la congelación. Protect yourself from frostbite. Ventisca. Blizzard. Blizzard. La ventisca es muy peligrosa. The blizzard is very dangerous. Resbaladizo. Slippery. Slippery. La acera está muy resbaladiza. The sidewalk is very slippery. Quédate adentro. Stay indoors. Stay indoors. Es más seguro quedarse adentro. It is safer to stay indoors. Linterna. Flashlight. Flashlight. ¿Tienes una linterna? Do you have a flashlight? Mant. Blanket. Blanket. Usa una manta extra. Use an extra blanket. Batería. Battery. Battery. Revisa la batería de la radio. Check the radio battery. Sensación térmica. Wind chill. Wind chill. La sensación térmica es muy baja. The wind chill is very low. Evacuar. Evacuate. Evacuate. Debes evacuar el área. You must evacuate the area. Visibilidad. Visibility. Visibility. La visibilidad es muy pobre. Visibility is very poor. Calefacción. Heating. Heating. ¿Funciona la calefacción? Is the heating working? Mantente informado. Stay informed.
Stay informed. Mantente informado sobre las noticias. Stay informed about the news. Evita viajar. Avoid travel. Avoid travel. Por favor, evita viajar hoy. Please avoid travel today. Primeros auxilios. First aid. First aid. Ten un kit de primeros auxilios cerca. Keep a first aid kit nearby. Comida no perecedera. Non-perishable food. Non-perishable food. Compra comida no perecedera. Stock up on non-perishable food. Suministro de agua. Water supply. Water supply. Revisa tu suministro de agua. Check your water supply. Revisa a los vecinos. Check on neighbors. Check on neighbors. Revisa a tus vecinos mayores. Check on your elderly neighbors. Mantente caliente. Keep warm. Keep warm. Usa capas para mantenerte caliente. Wear layers to keep warm. Reportar daños. Report damage. Report damage. Reporta cualquier daño a las autoridades. Report any damage to authorities. Sigue las instrucciones. Follow instructions. Follow instructions. Sigue las instrucciones oficiales. Follow the official instructions. Mantente a salvo. Stay safe. Stay safe. Por favor, mantente a salvo durante la tormenta. Please stay safe during the storm.